Шығыс Қазақстан облысындағы Зырян қаласының жергілікті кәсіпкерлері несие алып, іс бастаудан алдарына жан салмай келеді. Өткен жылы шаһардың іскер адамдары 1,5 миллиард теңгеге жуық несие алып, 28 бизнес жобаны іске қосыпты. Олардың арасында мына шағын наубайхана да бар. Цех наубайшылары қазір бұрынғыдай ауыр жұмыстардан құтылған. Шағын қалаларды дамыту бағдарламасы бойынша 8 миллион теңге несие алып, бүкіл жабдықтарын жаңартып алды. Есесіне өнімділік көлемі артып, цех тәулігіне 3,5 мың бөлке нан тоқаш өнімдерін шығаруға қауқарлы. Жаңа құралдарын арқасында өнімділік 2-3 есеге артып отыр. Нан тоқаштарымыздың сапасы да жоғарылады. Қазір тек қаланы ғана емес, қаламаңдағы бірнеше ауыл аймақты өз өнімдерімізбен қамтамасыз етіп отырмыз.